E dan nou pei, le nomb de fatal road accident pou lane 2019, se 130, e le nomb de bann personn ki finn mor, ki finn desede lane dernier, ti 144. Sa lane la, ziska ler, o moman ki mo pe koz avek zot, le nomb de bann aksidan fatal, le nomb de bann dimoun ki mor, se 114. Bann viktim de bann aksidan fatal. E avek, pli presizeman, le nomb de bann fatal road accidents ki inplik bann motosiklet finn ogmant par 33% sa lane la, kan nou konpar ek lane dernier. 48 motosiklis ou otosiklis, 48 riders finn perdi zot lavi dan bann aksidan fatal o moman ki mo pe koz ar zot pou sa lane la. Alor, se akoz de sa ki sitiasion la res touzour serye, e san ki mo rant dan boukou detay bann mezir ki mo minister inn pran oubien pe kontign pran, me dan sa kad de sa kanpagn ki nou pe amene la, nou finn donk, ankor enn fwa, sa lane la, desid pou selebre, kouma mo finn dir zot, lazourne mondial de souvenir de bann viktim de la sirkilasion routier.